Apa itu batuk efektif? Merupakan metode batuk dengan benar agar tidak mudah lelah dan mengeluarkan dahak dengan maksimal. Tujuan, melatih otot pernafasan, mengeluarkan dahak dan bernafas dengan baik. Pentingnya batuk efektif untuk penderita TBC, menghilangkan gangguan pernafasan akibat adanya penumpukan dahak sehingga penderita tidak lelah dalam mengeluarkan dahak. Tarik nafas dalam bisa membuka jalan nafas. Faktor resiko ibu hamil terkena TB paru: keguguran, berat janin berkurang, lahir prematur, kematian ibu dan bayi meningkat, bayi berat lahir rendah, TBC bawaan. Pencegahan TBC: hindari kontak langsung dengan orang yang memiliki gejala TBC aktif. Jika anak beresiko tinggi mengalami TBC, segera konsultasikan ke dokter dan menjaga standar kehidupan yang baik. Pengobatan TB pada kehamilan: pengobatan TB laten, direkomendasikan minum obat 2-3 bulan setelah melahirkan. Pengobatan TB aktif: pemberian obat kombinasi dari dokter. Pada ibu hamil, pengobatan memakan waktu 6-9 bulan. Etika batuk. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan lengan dalam saat batuk. Atau, gunakan tisu saat batuk agar virus tidak menyebar. Buang tisu pada tempat sampah. Setelah batuk, cuci tangan dengan sabun atau gunakan hand sanitizer. Gunakan masker.